Тақтыра кетті допты. Жайро, Жайро алда өтеді бір екен ішіні ол. Қақпаға соқ. Гол! Жайро! В прошлый раз впервые было дополнительное время. Сейчас врывается в штрафную площадь. Жан выбирает удобную позицию, забивает гол. Ничего себе! Ничего себе! Вот это сольный проход! Вот это соло, друзья! Айтар, Казар, Курган. Жатыр, және тақты Жайро. Жайро, Казар, тебе, Жайро, тебе, Жайро. Қайда кетті Жайро. Жайро, салама дейді. Остапас. Жайро Жан пас беріп үлгеру керек қақпа маңына қарай және бұл гол! Ромеро матчтың 108-ші минутында ашылып жатыр бірақ Ақтөбенің 24-ші нөмірі қолға диагональ жасады. Қақпаға соққы соға болады. Міне мүмкіндік бар. Премияға капитан Жайро Жанды қалдырды. Жайро Василий Самородовтың позициясында ойнайды, сондықтан көрме қосал қоғамда. Жетісу арасындағы матчтан негізі овертаймдарға кетіп қалуы мүмкін. Ортаға пас, бірақ бәрі қазір өзгер қана берсін дегендей. Мұндай есепті өтігенін қыла алмады. Допты қабылдағандай көрін. Ақтөбе нөмірі 30-ші Жан. Секундта Елмайдың қақпа. Жайро Жан қазір тегі керек қойушыларды. Жайро Жан, Жайро Жан және соңғы сәтте тепті. Бойынша 11-4. Голдар 9-9. Міне. Бір шайқады, екі шайқады. Жайро Жанға, Жайро, Жайроның техникасы Базло, қазір гол! 61-ші минутта Ақтөбе ақыры гол соқты Бауыржан. Жатыр, бүгін бастан, бүгінші Жайро Жан бар, Жайро Жан қазір әйдеті көпір керемен жеп, пас береді және қақтығы соқты. Жан!
Мирослав Лобанцев. Басқа бұрышқа.